Hola, soy David, especialista en bruxismo y ATM, Hola, soy Val, fisioterapeuta y osteópata de Guía Villarrubia. y hoy os vamos a hablar de un problema muy común que es el bruxismo. El bruxismo consiste en apretar los dientes de forma consciente o inconsciente y puede llevar síntomas como dolores de cabeza, dolor en la boca o incluso mareos y pitidos en los oídos. El tratamiento consiste en liberar la tensión de la boca, tanto por la parte de fuera como incluso por dentro de la misma, en la parte del suelo de la boca, parte delante del cuello y detrás del cuello y de la parte facial. Es muy interesante el uso de la férula para disminuir la tensión en toda la zona de la boca, así como consejos posturales en cuanto a la boca y el cuello para reducir los síntomas.